Horas madihita sahlutna tabuka mingguata martang yang di bagasan rohatabe maita martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji matuhatta marihite buku ede nomor 565 las rohaku lau mamuji. Las rohaku mamuji di mata perholongi, songon dengan mengerbang di nabisar ari, arsatu haposuhon magodi baina sini, los nirohana manokong lehon di hati. Sune jone harmu laut langiti, aku bintang roh bulan nama tani hari, kau mengadang orangan rurut tuluki, seluruh nama edehun sangat berdoatai. Devata Paraloha namane sarusati, dan korban sawas rohaku lama muji asini, saya cari sudehabi manurahun holongi, Osoloklas rohanabi di bagasan Tuhani. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Ditibang rohanami do ale debata asi ni roham di parsitongaan ni joromi, sumantu goarmu do baritam ale debata ro di ujung ni tanoon gok hati gorando siamun mi
tibuldo Jehovah, jala pujion situtudo di bagasan, hutani di batata, di atas dolok habadiaon nai. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan di bata, nasangap jala nabadia, diramoti jala digomgomi hodo huriam, marhite-hite tondimi, dibaheni hupangido hami nuaeng tuho, lehon madihami roha, pangoloyon, asa marlasni roha hami, mangulahon na didokmu, songon pangolo ini anak tu amana, say pararat mahara jaonmu, jala say tabai ganup ari bilangan ni akka, na porsea diho, asalam tarbarita guarmu nabadiai, jala dapotan hangoluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, amin. Tuhan doa marpada, oh Yesus Tuhan kita, asal Tuhan kuasa, audi hadapan ini, saya Tatangihon mapatik ni debata dihita di bagasan mingguon, imasian patik 5 sahatu patik 10, ido sahatna patik palimaon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martuaho jala leleng mangolu di tano nanilihon ni Jehovah de batam diho, patik paonom unakho mamunu, patik papituon unang ho mangalakup, patik pawaluhon unak ho manako, patik pasiaon unang ho olo maka tidakon hata naso tutu maralohon dongan jolma, patik pasapulon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Atong
rap mangidogogo mahita lau mangulaon patikna. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon na hobar tu patikmi. Amin. Sumajoro jala pikir lauturi halak kami otek naya hotang lombang di ban hata keponi bulak matu Tuhan Yesus si palu akan kami dang ditolak honadahon buat nasa dosami. Dongalele hostosona dengan nasa rohami sa terpojok di hilalang bodi akadalani bulan hatu Tuhan Yesus si palu akan diri dan ditolak honadahon buat nasa dosami. Tapauduk marohata tatopoti madosata diadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujau hamidogo armu nabadiai. Ala natargogot hami marningot dosa nami. Sai marasi ni roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni dibata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangondion hami. Asi roham di hami. Sai patoktong madihami roha hamuleateon tuho. O tondi porbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Pinahen ni dosa nami. Ro maho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami. Mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha. Sai unang tulak hami. Sai tangihon mahami. Ho ale debata ama anak dohot tondi porbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringoto hasesaan ni dosata. Aidang adong ibar nii, ay saluhut do pardosa. Jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Ale akka nagabe pitor, pinahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni pinabusion, na marhite hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata, bain habangsa parasian, marhite-hite hapor siaon ni budarna, hasangapon madi dibata na digijang. Amin. Nostro hapus
tajaha mahata ni debata nagabe trupuk ni ari mingguon, ima na dienet sian buku ni si Jakobus bidusada ayat 22 sahat ayat 25, tajahama marsikat soring anon di ayat naparpudi rap mahita manjahasa. Alai gabe siulaon hatai mahamu unang holan pananginangi akan apoto-otohon dirina. Ay pananginangi dihatai anggoso diulahon tudos mai tuhalak napa bereng-bereng rupa ni bohina di sormina. Ay di bereng do dirina dungi lauma ibana gabe dang diboto be rupana rap mai taman jahasa. Ala nama mereng torus tu bagasan uhum luaon nasundengani jalamian disi imana martua marhite sian pangulaoni anggoso Pananginangi nama nalapahon diulaoni tahe iban. ima sahatna martua doakan atau mangion hata ni dibata jalano peopsa. Amin. Tidakon mahaporsiautai songonahit ni tande hina tidakon ni dongata sahaporsiaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea ni debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia andora so habubuan ido tuhatta natumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangolu di ari patoluon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na so hatu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin.
Horas madihita saluhutna. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 sia November 2020. Panutupan pertangyangan week. Rabu 22 November 2020. Pukul 10 sia WIB, maringanan di gereja. Patupawad do panutupan pertangyangan week. Pinangido tusude ruas ni Huriata, asa madohoti pertangyangan ni, jala tuaka punguan kor, asa patubegehon ende puji-pujian di pertangyangan. Pelantikan guru sekolah minggu. Minggu sadarion di parmingguan pukul 16.30. Di patupa do pelantikan guru sekolah minggu HKBP Rawamangun. Laho melengkapi guru sekolah minggu periode 2022-2024 toropna 5 halak. Minggu ujung tahun parhuriautna parningotan diakka namoding. Minggu 26 November 2020. Ima minggu ujung tahun parhuriaun jala parningotan diakka namoding. Disude parmingguon di cahahodo akka ruas namonding saliling nasataonon dimulai 20 November 2022 tahap tu 26 November 2020. Kegiatan seksi do kategorial mas sohotma mulai tanggal 27 November 2020 tahap tu bulan Januari 2024. Kegiatan kita mulai musya di bulan Februari 2024. Kunjungan gerejawi. Minggu sadarion 10 sia November 2020. Pukul 10 WIB, dohot pukul 10 WIB, dohot pukul 10 sia WIB. Rodo Padita HKBP Distrik Onom Dairi, Mangebati Huriata. Di Patupado Bazar Kopi Sidik Kalang, di halaman ni Gerjata, jala di Joloni Pitu Gereja. Di Patupado Songon Kotak Bantuan, tu HKBP Distrik Onom Dairi. Tatangnya koma jala taurupi manasida, kian ias ni rohatta. Parheheon lansia. Minggu sadarion 10 sia November 2023. Pukul 6 dohot pukul 10 WIB, ima puncak parheheon seksi lansia HKBP Rawamangun. Persidohot do lansia makobasi gabe penerima tamu dohot papungu pelian, tipul majal hatiking madok hata do nasida. Panutupan tahun profesionalisme dohot penata layanan 2020. Panutupan tahun profesionalisme dohot penata layanan tahun 2020 di Patupama Minggu sadarion duksipul majatikting madok hatado sian panitia. Rapot parhalado dohot rapot huria. Tanggal 21 November 2020 pukul 10 WIB maringanan di gereja Patupao do rapot pembahasan paduahon program dohot anggaran 2024 tingkat parhalado partohonan. Sude parhalado di Huriata asama dohoti rapoti jala tepat waktu. Sabtu 2 Desember 2020 pukul sia WIB maringanan di gereja Patupao ma rapat huria na didohotan sude parhalado partohonan dewan-dewan ketua seksi putusan kategorial badan audit yayasan Sinantam panitia Geraha Nomensen dohot putusan ganup sian weg godangna tolu halak. Perayaan Natal Diakonis Sosial. Obar tu pesta Natal Diakonis Sosial. Rabdot akka ama, ina nambabalu, akka na sopot stomarama, sopot stomarina. Tohot ruas naung majalo bantuan poti parasian tahun 2020 di hari Rabu 6 Desember 2020 pukul 10 WIB. Pinangido tu sude situawik asa mangalehon dua halak perwakilan ama, ina namabalu, madohoti liturgi dalam madohoti latihan di gereja Ganup Ari pukul 10 WIB. Ruas Nataba. Tada keluarga Repres Dokma Lumban Tobing, Desi Lamudur Borisiman Juntak, Rosian HKBP Resort Huta Galung. Alamat Jalan Perintis Kemerdekaan nomor 06A, RT 5 RW 2 Pulau Gadung, Jakarta Timur. W Kayu Putih Kapling Polri. Jongjong Mahamu. 2. Tahalak ina Esla Vera Boru Sipahutar
Rosian GKPI Jemaat Khusus di Kalang Kota, alamat Gangkana RT Sia, RW 15, Pisangan Timur, Jakarta Timur, W Gangkana, Jongjong Mahamuk. Tuhatama nama mas-masu nasida gabe keluarga nadenggan di tonga-tongata tarlobi di tonga ni tuhatta. Titing neng marbagas, titing parjolo, neng marjalo pasu-pasu parbogasan ma, horman panbakor si hombing, ruas ni GPIB Jatipon Bekasi, anak ni Amata, tunggul MC Hombing, tubuh ni Intata, Mahdalena boru kembaren, Dohot Orwana, Stella Gabriela Afriani boru Hutapea, ruas ni HKBP Rawomangun Wek Duren Sawit, boru ni Amata Situa Leonard Hutapea, tubuh ni Inata Rosmawati boru Tampu Bolon, Pamasumasuan hari Sabtu, sia Desember 2020 pukul 8.30 WIB di gereja HKBP Rawomangun. Pemberitahuan kedua, neng majalo pasu-pasu parbogasama Jonathan sahat pangiduan perlindungan sinaga, ruas ni HKBP Rawomangun Wek Duren Sawit, anak ni Amata Rama Suhut Sinaga, tubuh ni Inata Flora Jenny Rosita boru Napitupulu, Dohot Orwana Marcelia Serenauli Lunggaer boru Napitupulu, ruas ni HKBP Rawomangun Wek Khusus, boru ni Amata Abel Tarsman Lunggaer, tubuh ni Inata Korlin Lahe, Pamasonsuon hari Sabtu 25 November 2020 pukul siawib di gereja HKBP Rawomangun. Neng majalo pasu-pasu parbogason ma Hendrik Barto Gunawan Simanulang, ruas ni HKBP Resort Kayu Tinggi, anak ni Amata Donald Simanulang, tubuh ni Inata Berliana Boru Silitonga, Dohot Orwana Anggi Nur Hatri Boris Hombing, ruas ni HKBP Rawomangun Wek Pulau Mas Kampung Baru, boru ni Amata Hussein Ipri Einstein Sihombing, tubuh ni Inata Riance boru Bakara, Pamasumasuon hari Sabtu 25 November 2020 pukul 10 sadawib di gereja HKBP Rawomangun. Anggiat ma parsaripeon nasida gabe parsaripeon nadenggan di tonga tongata tarlobi di joloni tuhata. Pelean dot akka udut di buah-buah tajahama di harotas tikting nong pinarade ni huriata di pasu-pasu di batama akka barita masa dohot ulaun akka sipatu paon bahen sangap ni guarna song nima titing di huriata di minggu sadarion mauliate. Shalom. Oras madihita saluhuna. Lansia. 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 Na pinasangapan do nahina holongan. Pendeta HKBP, Pendeta Resort HKBP Rawomangun, amang pendeta Banner Siburian, amang inang pendeta fungsional, amang inang Parhalado HKBP Rawomangun, dohot sude amang inang lumobi akadongan lansia HKBP Rawomangunon. Tapuji matuhata perdengan basai nasai toktong mengiring-iring kita saluhna. Lumobi ma mangalehon ahepason dohot gogo di ruas lansia boy marlas neroha mamuji pasangap penggor ni tuhata di arina badion. Moliate ma pinasahat tu debata naong memasu-masu perdalanan punguan seksi lansia Ria HKBP mamuka di Padiri tanggal 20 Mei 2004 saat tu sadarion gonokma marumur 10 sia tahun. Dengan dalau lido merdalan kegiatan seksi lansia songon wadah interaksi ruas lansia asaboy lam tu semangat na di penguluan mandiri berkualitas do marguna tu keluarga
gereja nang masyarakat. Kegiatan rutin lansia ima sermon patanakon hatani debata. Ganup hari Kamis yang dilayani oleh Amang Inang Pendeta HGP Resut Rawamangun jala di Petikianon sermon delehodo waktu sesi tanya jawab tu anggota lansia na dialusi oleh Amang Pendeta Inang Pendeta sehingga para lansia makin mengerti dan menghayati firman Tuhan. Kegiatan pertukuan lansia setiap hari Selasa na diikuti anggota lansia kurang lebih 20 orang. Di Petikianon membaca Alkitab sesuai renungan harian Ikutlah Aku yang dibaca oleh sesama anggota lansia. Jala adong do tong makatai akka paradaton nihita bata dohot medului akka dongan namar sahid. Nungat torop nian anggota lansia ruas ni Huria HGP Rawamangunon alaina terdaftar sahat tu sedarion 70 halak dobe. Jala aktif di sermon 60 halak dobe. Menurut catatan Nihuria seksi lansiaon nunga jongjong mulai tanggal 20 2024. Alai di bulan Oktober do Novemberon maboy di patupa parheheon lansia HGP Rawamangun jala sadarion ma pucak parheheon lansia. Arab situtudo rohanami asabui ma nian kegiatan parheheon lansiaon di tahun 2020 boy mangalehon penyegaran di bagasan lasni roha dohot membangun rasa kebersamaan di antara ni ruas lansia ni huriat tahun dohot harapan tunanang ro boy madapat respon na positif sian sude ruas lansia na adong di HGP Rawamangunon. Kegiatan parheheon lansia dilaksanakan di Arena Salpu Ima Sada. Senam kesehatan lansia dilaksanakan 2 hari nama dohodi 115 halak. Seminar dilaksanakan 2 hari ima seminar dohot topik memelihara kesehatan di usia lanjut dohot manada gejala Alzheimer demensia na di dohoti 100 halak lansia ni huriatta. Seminar dohot topik parheheon arta paradehon ulangi maaf seminar do topik paradehon harta warisan do denggan atau menyiapkan harta warisan dengan baik nah di dohoti 215 ruas lansia HKBP Rawamangun dohot ruas lansia HKBP lingkup distrik 8 DKI Jakarta. Patuluhon pembinaan iman lansia HKBP Rawamangun di Bet Kasegaran Teresia Living Resort Gunung Geulis Bogor Selatan na di dohoti 40 halak anggota seksi lansia HKBP Rawamangun. Pasahaton bantuan kasih tu gereja HKBP minus ima pospel HKBP Lembang jala sadarioma puncak perheon lansia HKBP Rawamangun. Sayang giat ma marhite-hite kegiatan naung di Patupai dohot puncak perayaan sadarion mangalehon semangat na baru dohot lasni roha tuhita sude ruas lansia na di huriat tahun jala gabe hamuliaun di tuhata jala pinasahat ma mauliate tu huriata tu sude anggota seksi lansia dohot tu sude amang inang na mendukung kegiatan perheon lansia tahun 2020 gabe boy mardalan dohot dengan saya tuhata ma nama membalos sude pambahena muna marlibak gada. Jari naulion kami di bagasan uduk dot serep ni roha mangido tu sude ruas lansia HGP Rawamangun asa Roma hamu amang inang rap marsaur hita di seksi lansia HGP Rawamangun. Siang giat mahita lansia HGP Rawamangun boy lansia namar lasni roha na toguha persaon mandiri produktif dalam marguna keluarga gereja dohot masyarakat. Songonima hata sambutan sian hami seksi lansia HGP Rawamangun oras pirito di Matogu. Lansia, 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 oras madhita sudena molate.
Shalom. Horas. Napinar Sangapan, Amang Pendeta Resort, Amang Dohot Inang, Pendeta Fungsional, Parhalado, Ketua dan Seksi Parartaon, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, Dohot Sude, Ruas HKBP Rawamangun yang hadir di ibadah ini maupun yang mengikuti secara online. Pada kesempatan ini kami pertama sekali mewakili Panitia Tahun Profesionalisme HKBP Rawamangun menyampaikan selamat Hari Parheheon Lansia. Kiranya para lansia HKBP Rawamangun sehat, panjang umur, produktif, dan senantiasa mendapat sukacita dari Tuhan. Amin. Puji Tuhan, kelihatan muda-muda. Hari ini dalam kebaktian ini sekaligus adalah merupakan puncak tahun profesionalisme, karena kita akan memasuki akhir tahun 2023 pelayanan gereja HKBP Rawamangun. Ada banyak program penata layanan gereja HKBP Rawamangun yang telah kita laksanakan dalam tahun profesionalisme tahun 2023. Di antaranya yang utama adalah perayaan hari ulang tahun gereja kita HKBP Rawamangun yang ke-59, Bazar Food Fair HKBP Rawamangun, pembuatan imani berlogo HKBP Rawamangun, CSR dan donasi, pengumpulan silua, dan puncaknya adalah pada saat kita merayakan Pesta Gotilon. Dapat kami laporkan dari seluruh rangkaian kegiatan tahun profesionalisme tersebut, kita dapat menghimpun dana sebesar 653.944.130 rupiah, atau global bulatnya lebih kurang 654 juta, yang berasal dari total penerimaan sebesar 1,379 miliar 557.300 rupiah. Pemasukan ini, penerimaan ini adalah berupa pemasukan dari Silua Week, Silua Kategorial, CSR Ruas, Olop-olop, lelang lagu, CSR perusahaan, Bazar Food, penjualan merchandise, dan anggaran awal huria. Dan total pengeluaran sebesar 725.413.170 rupiah berupa biaya penyelenggaraan dan pengembalian anggaran awal dari huria. Karena itu pada kesempatan ini kami Panitia Tahun Profesionalisme Penata Layanan HKBP Rawamangun menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh ruas, kepada semua pihak yang terkait, yang berpartisipasi, dan dapat kami lihat terlibat all out dalam setiap rangkaian pelaksanaan program Tahun Profesionalisme Penata Layanan HKBP Rawamangun tersebut. Kiranya Tuhan memberkati segala kebaikan dan persembahan Amang dan Inang, karena kita bekerja untuk kemuliaan nama Tuhan. Demikian juga kiranya Amang dan Inang, jika dalam penyelenggaraan setiap program tahun profesionalisme ini terdapat kekurangan di sana sini, mohon kami panitia dapat dimaafkan. Demikianlah yang dapat kami sampaikan atas nama Ketua dan segenap Panitia Tahun Profesionalisme Penata Layanan HKBP Rawamangun.
Kita tutup tahun profesionalisme penata layanan tahun 2023, kita song-song tahun Oukimene 2024. Tuhan memberkati. Amin.
Saihutun dalhon hapon ibiyon, silang ni Kristus mahuna pokon. Saihutun dalhon hapon ibiyon, daholoa sumurut be. Tumso adong pina olodon, alay rohaku say bersihun. Tumso adong pina olodon, na oloa sumurut be. Beta iguton ma Tuhan Yesus, udah dijodoh roh patulus. Beta iguton ma Tuhan Yesus, salunan mo sumurut be. Tuhan Yesus, suring olokku di Tuhan Yesus, ihut tolongku do Tuhan Yesus, dan oloa sumurut be. Saihutun dalhon hapon ibiyon, silang ni Kristus mahuna pokon. Saihutun dalhon hapon ibiyon, daholoa sumurut be. Ihutan Tuhan Yesus, modang dijodoh roh patulus. Beta ihutan Tuhan Yesus, salunan mo sumurut be. Damini di batana sumurung sian saluhutna roha, ima na mangaramuti akang ati-ati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Adorang so marsaur hita marhiti hatan itu hatta, jumulu hami patadahon diri dohot pasaha tabi di tonga-tongata.
Au Paddita Games Purba sarjana teologi, inang dijabu nahwalap boru manurung, dainang na tumubuhonau boru sihite, jala inang simatuakku boru siagian. Di palumehot tuhatta dihami onom danak, 5 buru sada bawa kembar sahadi. Nungadong na marhasohotan boru siak kangan, tu marga nainggulan tong dopat dita nuaing martugas di HKBP Sampurna Resort Medan Teladan, jala nunga di basa-basahon debata 2 pahupu nuaing uppuni sinatania ma guarho. Marhubas hami di HKBP Sidik Kalang Resort Sidik Kalang Distrik Onom Dairi. Haroronami mangibati huriata agkamang kainang masihol dohami marsaur dohot huriata di distrik Dekayon. 70 tahun lubi gabi paddita di HKBP oddope perjulu marjamita di DKI jala mauliate ma istimewa sedarion disambut doho tari-tarian jala anggona somal sekolah minggu doho remaja do menyambut ala yang gutung sedarion luar biasa disambut oleh lansia. Tepuk tangan majohita tuakana tua-tuata. Agama ngekainang hahangginang pinaribot tongon membangun rumah distrik Huriata HKBP Distrik Onom Dairi di Tikyon alani parhitian dohot dalan ni Huriata Distrik Onom Dairi mangido pilihanmu panupahionmu paujukon pembangunan di Bagasi hubuak kami do Kopi Sidik Kalang pos dorohanami dang buanuk kubeyen non mulak jala marhitioma pitor hupasahat mauliati gudang ma di akka pilihan na pinasahat muna tutuhatta marhiti pangurupion tu distrik Onom Dairi. Agama ngakainang hatan itu hatta dihita di bagasan sedarion tersurat di buku 5 Musa bidu walu mamuka sian ayat pitu sahat rodi ayat 10 walu takasma tapayutihut ai jahuba di batam manuki hokko tutano nadenggan tutano na barbatangaik marmual dohot martao akka nama baur di rura dohot di duluk sadatano hatubuan nieme jagung hawanggur hawara dohot dalimo tano namar miak jitun jala namar situak niluba sadatano nasopola marhangaluton panganommu rotim disi jala dang hurangak ko di manangaha sadatano batuna dubusi jala sian duluk-duluk na terhaliho tobaga iadung mangak ko jala bosuran ikon pujiommu do jahuba de batam ala ni tano nadenggan naung nelehon naituho atong ramoti madirim asaunang lupa roham di jahuba de batam gabidang diraduti ho akkatonanai uhum nadohot aturanna akkana hutonahoni tuho sadarion asaunang iadung mangak ko jala bosuran jala di pauli ho akka bagas nauli di ngani ho tole lubum dohot biru-birum lamsinur do jala gadda perak dohot sere di ho gadda huhut saluhut nadiho hape lam di pagi jakoro ham jala lupa ho di jahuba de batam
namanugihon horuar siat tano Misir sian bagas parhatobanan. Ibana manugu-nugu ho di halongonan nabulun jalan ajorbut inganan niulok tulung api dohot naga dohot hala tano hasang huhut naso marisiaek. Ibana tahe parwar hodiho aik siat dulu batu napir sahali. Ibana mangalehoko mangamanna di halongonan naso tinadania kaupum asa ibana pasere proham dohot mangujuniho asa marhasonangak ko bahinonna di ujung asa unang dohonommu di bagasar roham gugukku sadiri dohot huaso ni tangakku mangomo diau hamorawonon ikkon paingotingoton ni roham tahi jahuba di batam ai ibana do mangalehon gugutuho mangomo akka artai asa pahotton padanna naung ni warihon na tua kaupum songon na adar sadarion itu sana adok sada padohan nahya didok Presiden Soekarno jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Idonang napi naingot ni si Musa marhiti-hiti turpukon. Dibohali bangsoi ala naing bongot manasida tusada situasi nai baru. Napi narhatu bakiad donasida terjajah di Mesir alai marhiti-hiti dengan bahasa dohot asini rohani di bata di Padua dimerdekakan marpidda-pidda donasida nomaden alai naing bongot manasida tutano na pinarbaga ni di bata tano Kanaan habaoran ni susu dohot situak ni luba gabit tinggal menetap manasida di nganani alani di bohali nasida asa unang lupa di jahuba ai maradoi molo di halupahon bangsoi debata lausido nang namasairik kok di hita dipaingot disungguli hita marhiti-hiti hatan itu hatta di bagasas sadarion ibana paluahon hita sian huasoni si bulis sian dosa dohot sian hamatean marhiti dohot di bagasan Yesus Kristus unang halupahoni dilupahon si Musa babua tano nanaing si inganan nasida imatano nanapu tano hatubuan ni sudi akka suaswanan tano na berlimpah bahan mineral bahan tambang alani bolonunga sahat nasida tu Kanaani gabi bangso na maduma bangso na sejahtera manasida na sopola marhangaluton mangaton rotina akka mga kainang di palubba bangsoi asa unang lupa di Jehuba alai ikon mangaraduti patik di debata marhabiaran tu debata marparangi di akka dalan di debata Jahubado manugihon nasida tu tano nadenggan nanapu namarbatangaik marmual martao jala hatubuan ni ragam ni akka buah-buahan suas-suanan
nagabi hanguluan nasida. Tiarahon nasida asa bersyukur. Madok mauliate tu debata, maka mauliatehon dengan basa dohot asini rohani debata najinalona. Hi tapi akka mangakainang taha mauliatehon ma. Akka lagu kebangsa tay unang tahalupahon. Tanah airku Indonesia. Silehon-lehon ni debatalui dihita. Edei madok negeriku Indonesia kaya, subur dan makmur adalah berkat Tuhan. Di 10 tahun nasalpu hiado kami patupa studi banding rap dohot pengmas hakabipi tu Korea. Kuberit kami madisi songod dia nasida maolna ikon menyesuaikan tu iklim lahomanuan akasiswanon. Ay holas sahali manuad do tomat di bagasa sa taon. Alani molonunga habis musim na manuan nadiolah nadiawetkan nama naradi. Alayang gohita di Indonesia sepanjang tahun kita bisa menanam, sepanjang tahun kita bisa panen. Sudi tubuh hati, sudi marperbui, di sarihon, di permudu debata, di lehon nasa narikoti di gulutta, dadaholan si panganon perdagingon, alai dohot si panganon partodion, jala takas didok, dang hurangak ko di mana ngaha. Ibanado na mga lehon kemakmuran. Ibanado na paruar hita siyan hapuguson, siyan haoton, marhiti dohot di bagasan barita na uli. Aka mga kainang alamagudang di dulu sanggul duaw, mulai siya danak, hurangan idahat do hami na julu. Mga langgarong do, mulai siyan manugot arian saha tubotari. Gola mo na tinutung do, ganupari. Olo masipata mosok ihurna, mosok uluna. Lungasada gola mo hase-hase marang kapalabetu, isukkud dope, ihurna do di homa nang uluna. Bagi dua dope golamoi, ayang gonajolo di istilah nuaing gudang stunting do masyarakat ta. Najolo di dok sisikon, kekurangan gizi, kurang vitamin. Alay mauliate madito hatta ang gonwaingon nang di mo napasugit takurang abedi si panganon. Dengan basa dohot asini rohani di batalui dihita alani sotung tahalupahon di bata. Akka mga kainang lamaju zaman lam sejahtera masyarakat lamlu badojol mai martuhan. Ido na masa di rupa. Ido ben na gudang gereja na megah na julo nuaing nunga beralih fungsi. Asa unang masa na songoni ikkosudi hita marningot dohot manonahon songon na pinangido ni topik ni Minggut ta Selerion unang halupahon
Jahuba. Ningot do tikidat danak sahali sa tawad do manur baju tau baru. Ipedang dibuan ni batuonan sotung nipilit na arga. Diukur ma gotting doho bayon. Songoni dohot pat. Dungi dituhor ma bajui longgar. Sipatui pe longgar puasa. Unang pitor sopit. Unang hirana mamijam. Ang waka na tua-tua namin na lansiyon do peradiba makilalay. Alayang waka sudut na uposo nuaing moro ni tarengo tani ni pinamay idodohonon na. Agka mga kainang di paingot tita debatado na mga lehon paso-pasui. Alani naing pagkiota pasu-pasu ni debata nata jalui hobbartu lomo ni roha ni debata. Sunggulan nami dohamu akka mga kainang namula siap perserahat tubo na pasugit tau beruon. Anggo na julo mula mulak siya Jakarta doho siya nga perserahan tuduluk sanggul dangadongi na somar minggu alalaos di alaman di gereja ido masih jalangan na di gedohamuro horas mada mauliate madi Tuhan hipas dohamuro alay nuaingon dung lam maju jamanon lam gudang hepengta mula pangarato ay swadong be per minggu di sidik kalang tanggal 1 Januari di padumu tulu hari per mingguon masuk pukul sia 40 halak do per minggu tu dia do lao tu si bea do tu si lalahi do tu paropo do tuti pang mas do datung natahala puti be martangiang madok mauliate tu debata di tau berwi alay gabi kesempatan berwisata na manarikot agka mga kainang turpukon manungguli dohot paingot tok kita ramoti dirim unang lupa roham di Jahuba debatam gabe dang diraduti hoak katonana doho uhumna dohot aturanna odomara na jut jupang di tonga-tonga ni parnguluota lupa di debata alani artai aduk kiasa da barita masa uju mengajar na posubulung kami tiki mahasiswa STT di Tanah Jawa. Adok sada huria pagaran HKBP Hatod Duhan. Sada siap pagaran di Tanah Jawa. Adong situat tadi son di huriai di tugas son satpam. Menjaga gerbang lau masuk dohot haruar abdeling. Alay di sadatiki naik pidda mapat di taresot dungi di habaranihon amat taima dapola dohonokku marganai di habaranihon mamat dapot ton pad di taresot amang pad di tanami mulubui pangidohamu majotu asistek kepalai manang tu katiu asa di paoro taunian sian nama jaga portir unang di gabi sakpam ni gerbangi beau ay say terlebek duau mengajar sekolah minggu ninna ala di hilala rohani paditai hinariko ni pangiduani tagadong gopitiki mobil ni paditai markareta do ibana rodan didapot tomma jabuni asisteni di babua paditai ma awamang naik pidda tugas mau tuinganan naik baru
adong donaing si pangidokku tu amang ninapad ditay dungi dihirim rohani asistenido naing macalo cendramata dungi didok asistenima ang gubuy amang urupakku natarbainau bainokku do ahama pangiduan ni amang ninna dungi di suarahon amat taima situai pangiduan na pinasaha nai tu paddita di pasaha padditai ma tu asisteni dungi didok asisteni ma anggoido hape namura mai ay hurip pudo manangaha si pangidon ni amang paddita ninna dungi Victor ditugas semua anggotana minggu depan nai nung ngamorot ulaun ni amat tayi sia sapam di gerbangi gabi di kantor anggotik kisap pamibana marsipide do jala di bosseng do inatai laomar minggu alai dung lambar tabba gajina dugi gabi di dokibana ma ngamulai sibu kau di kantor unang beau mengajar sekolah minggu ninna gabi seksini ina maau ninna dungi dioloyak kadongan nama boy madituri bana tiki Honda kak 70 dope dongadong Honda na dang bedi ingok marminggu ay beladja may bana tu tanah Jawa sahat tu siatar akka mga kainang paktadoy gudang nai jolma anggo tiki pogus soi nama gomos ni tangiang na alai dung dilehon debata ragam ni akka pasu-pasu dengan basa dohot asini roha gabi lupa di silehon pasu-pasui tiruat tado siapa raham uppuni na porseai di botoi bana do siad debatado anak konna nasasadai alai sadi hari di pangido debata pilihon anak mi tuau aladak kalak bata kibana dangadong komentar dipilihon ay sugari halak bata ki dohonon na dora protes ate ay warna ma protestan o dudu gudang dihita protes akka mga kainang dipaingot jala disungguli hita asa unang tahalupahon dengan basa dohot asini rohani debata unang tapakke silehon-lehon ni debata na tajalui hobbartu hagiyota alay tapakke ma na pinasahat ni debata di hita hobbartu lomo ni rohani debata akadamang dainang na hinakulungan kahangginang na pinaribot on masayrikot di hita di situasi tanwaingon dinamanagam hita tuak katik kinanaing ro Indonesia maju sotung dililiani arta dohot akasinamoti hita gabi lupa ditonani debata lupa di debata mual ni paso-pasui ibana do na paduahon hita sian huasoni si bulis siad dosa dohot sian hamatian ibana do na paduahon hita sian hawoton sian hapogoson napaduahon di paingot do hita asa unang madabu tu gijang ni roha edetay madok gijang ni rohai do jumut jut ala pangalapan salah nian anggo halak batak na huboto tangapaladong pargijang ni roha
wala sada do edde na hia huingot na huboto batuduhon gijang ni roha takku boto manang na dibigi hamu edde isye na songonau namora helaki dinna anggoyat tongati gijang ni roha mayati dipaingot disungguli hita asa ia dung mangan jala bosuran unang gabi taanggap ala ni gugutta ala ni malo habuion dohot pikiratta sudi nadong dihitai taingot palumean siad debatado ngulut taon dohot nasa na adong dihita idoban na didok si Job ay dangadong tabuat tuhasyangan on jaladang terbuat kita agia aha lauruar namarsay mara doau haruar siap butuhan idainang jala marsay mara au lau mulak dipayingot dohita asa tatadda dengan basa dohot asini rohani debata natajalui songon nidok ni eddetai ingot totong ali todikon sudi nadenggan na dipasonggop debata tuho dengan basa nado na pangudu hokko idonang nanidok ni parpesal mini puji majahuba alitodiku jalanasa rohakku di bagasan mamuji warna nabadiyai puji majahuba alitodiku jala unang tunghalu pahon dengan nibasana sudina ibana do na manugu-nugu bangsoi di halongonan najorbut ibana patupahon halongangan paluahon nasida sian ragam niaka parmaran ibana do namangalehon manna di nasida sumarihon nasanarikot di parnguluonna ibana nang na marguguyhon nasida di sudi akka pardalanan ni nguduna dada holas si panganon pardagingoni di sarihon dohot di parmudu di bata alai dohot do si panganon partodion ibana mangalehon buas hatana nagabi hanguduan ni todita idu hadumuan ni turpuk jamitata dohot turpuk epistel nata jahanaki dipaingot disungguli hita asa gabi siulahon hatani debata unak kolan nababoto unak kolap pananginangi ido nang didok Tuhan Yesus ay naubigi hatani debata hape dang diulahon si patudusod dui tu halak naongoto napa jongjong bagasna di atas rihit ia ro udah potir mangalatap takuju jalapur dohot haba-haba manodong bagasi gabe marupak ma polatung marongso alayak kanau bigi hatani debata jala diulahon ido si patudosot tu halak namar roha napa jongjong bagasna di atas batu mamak ia rope udah potir mangalatap petak kuju purpe dohot haba-haba manodong bagasi hotdo hau jahanna akka mga kainang lausom manang namasayrikot sunggul-sunggul dihita lumubi madihamuakka na tua-tua nami lansia na marpesta parheheon puncakna sadarion dang boy hita so mangukuhon molo maju halak patak ala ni panugunuguon ni Tuhan Yesus idoi
marhiti huriana hakabibi. Suku-suku nuaing hok dobe di hakabibi sudiak kayanak kota. Hok dobe di hakabibi manang gabe halak Kristen akapo parata. Ati bohado akama ngakainang nunga gudang naso saha porsiao be dohot tita. Dang buita persuada tak pola dohonok kuguarna alai gudang namora ni halak batak akana perjului dang benuaing di hakabibi. Alani ulaut tadoh tugas ta lumuwi di hamu akamang kainang na tua-tua nami bisan dileot Tuhanido pe kesempatan tunggomosma talubahok kamu akapoparatai akka anak buru parumain hela dohot akapahuppu asa unang di halupahon Jahuba unang di halupahon hatani di bata tiara hodo bangsui asa mangulu di bagasan haserepon ni roha lausido nang di pasahat Tuhan Yesus dihita tiruan modote caha di surat ni Apostol Paulus tuhuriana di Filipi di suadahon ibana dirina di sudukon rupani hatuban nagabi pangului do ibana pai mamate rumang jolma dapot di ibana alanido di patibbo de bata ibana jala di basa-basahon tu ibana goar na sumurung asa nasa goar asa sudi hita diarahon do asa mangulu di bagasan haserepon ni roha aka mga kainang hahangginang pinaribot marhiti-hiti panugunuguon ni hata nito hata dihita di bagasan tikyon di pasunggulhon hotdo padan ni debata di bangso na pinilit na hotdo padan ni debata nang tuhita marhiti dohot di bagasan Jesus Kristus nunga di pausat ibana hita siyak kahulumon tuhati uron nunga di basa-basahon ibana di hita hanguluan nasa liling na alani marsi hohot jala sumubauba mahita jalalam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani ay tabotodo dang magopo halu jaota di bagasan Tuhani dihamunag ka manami dohotina nami lansia molo di hutanami adong istilah didok ulama usia lanjut mandiri aktif omanatahalason marhiti pesta parhihios sadarion alanang pe naung lanjut usia alay totong marsi hohot marparsaoran dohot debata nakin dohot dope berperan papungu pelean nate jala pasti masay gudang dope akau laon nabui patu paon ni akka na dua-dua nami naulan sia walau hubaritahot jodi huriatta hakabibi sidik kalang atas prakarsa seksi lansia membangun sebuah gedung sekolah minggu hagabibi sidik kalang permanen
dengan anggaran di atas 800 juta rupiah. Ahado di tonahon nasida songon nahodok nakidui ala sikola minggutta name meti akayana kota pahupumunai ido namanot tuhon kelanjutan ni huriatta hakabibi tuakatikin anaingro alaninang di tonga-tonga ni huriatta di Rawamangunon porsea dohami jala marpos ni roha gudang nai dope nabui patu paon niaka na dua-dua nami lanjut usia alani tatangiakon tadukung ma nasida lansia amen martangi yang mahita guk puji-pujian dohot mauliate husopahok kami tua dopammo Tuhan apalah di minggu sadarion didenggan bahasa dohot asini roham natotong mangudut ngudu nami mangalawas sami marsaur dohot to marhiti-hiti hatam ditongani jorom sadarion pasu mahatam nahu jalohami asa marurat jala marparbui marhataridaani disudi gulmit ni ngulu nami asa unang lupa rohanami diho unang huhalu pahok kami sudi dengan bahasa doho asini roham panugu-nuguommu unang lupa hami dihatam tugu-tugu jala pergugui mahami marhiti toddim toddi porbadiai asa totong rata di bagasan sudi gulmit ninggulu nami sudi akka pabahenammu nadenggani hutangnya kok kami ma sudi akka pakkubasiot di tonga-tonga ni huriamon huriam hakabipi Rawamangunon adi Tuhan nami homa nama maso-maso asa marhiti akka pakkubasion di huriam marsangap marmudia jala terpuji ho jala marlas ni roha hami hutangnya kok kami akka yanakon ni huriam nanaeng mamuka pardongas saripion nai baru tuakatiki naro patulus ma sakka nasida dinanaeng jalon nasida pasu-pasu pardongas saripion isiakko marhiti-hiti naposom rahut nasida di bagasan holong dame dohot hasadaon asa gabiripe natama nahasea jalan abadia nasida dia dopammu keluarga namartua berbahagia jala tahu sitiruon nang di tonga-tonga nami tuakatiki naro hutangnya kok kami Tuhan akka dongan nami ruas ni huriam natongo di bagasa parsahiton nuaing na dirawa di bagasna manang di rumah sakit dohot akka na di bagasan proses pemulihan hodo adi Tuhan Yesus hamalumon nami hapugani ma pamalupon nasida pasu-pasu ma akka si panganon sinumon ubat doho tangan ni pangubati na jinalona asa makorhon hamalumon nasikop di pardagingon dohot di partod dionna molotung di loas sugali marsahit pamatangna unang loas marsahit rohana pikiranna lumubi partod dionna sungguh ditotong asa di pagong goppon sudi gulmit ni guduna tua dopammo lehon habingeton diakana pature-turehon jala sarihon ma akka narikoti pakkeon nasida diakka ulaon pangubationna martangi yang dohami diakka dongan nami ruas ni huriam manang parhaladum ati tungadong na di bagasan arsak di bagasan sitaonod doho paru kilon manang alani ahape napasoraton nguduna lehot dinasida habingeton hasabaron gugo dohot apul-apul na sumurung nasiyakko unang loas nasida madili unang didodoni arsaki nasida alay papos roha nasida asatuho juju ai di parbagahodo molo huju hami ho juppa di ari hagugutan palua ommudo hami
pujion nami maho. Martangi yang dohami Tuhan, di ruas ni huriam, na martaba na samingguon, pasu-pasu manasida, gabi ruas ni huria na burju, tu parsaurat dohot to wakatik kinaro. Lam tabay, rohana marsitutu dinasida, tu parsauran dohot to marhiti huriam. Martangi yang dohami, disudi akka yanakon ni huriam, mulai sianak kana mekmet sahak rodina magudang, narap dohot tami nang naholang siak kami, manang di dia bibe, ho mamadongani, mangaramuti dohot nama masu-masu, pasu-pasu akka na mekmeti, ibur magudang jalahipas, dawusi ragam ni akka parsahiton dohot parmaran, akka na marsikola dohot na kuliah, sailehon dinasida bisuk dohot hapistaran, majalo akka persiajaran, perkuliahan, majalo ilmu pengetahuan dan teknologi, asadong bohal ningulu nasida tupudian niari. Sungguh di sudiak kayanakon nami, asa unang dihalupahon ho, asa totong mabiar midaho, jala gabisioloi puda niakkan atorasna. Martangi yang dohami, di akayanakon ni huriam, na mangalului parkarijuan, dohot natongon, mangadupi akka ujian seleksi CPNS dohot P3K. Adi Tuhan nami, sayhoma, napatulus akka sita-sita nasida, mangalehon parkarijuan na denggati nasida bi, asa dohot nasida, marsaulihon, denggan bangsa dohot asiniroham. Putangi ako kami, akka yanakon ni huriam, dohot tami saluhutna, dinamanguduti akka ulaon nami, say lehon di hami hahipason, lehon gugu, jala totong mahotuhan, na mangalehon semangat kerja, hiras ni roha, asatung diula akka ulaon na sadenggan-denggan na, songon na mabait tuwadopammu, unang songon na mabain tu jolma. Utangi ako kami Tuhan, anak dohok buru ni huriam, naung tiki na marhasohotan, nasotaruri dope diak kasih rokat ni tordina, homa napatongon, natau rokat na gabi, rokat na saur matua, na masih haholongan, lumubi sisada haporsiaw tuho, asalam martabba las ni rohana di bagasakko, nang las ni rohanami, akka natorasna. Martangi yang dohami, nang diakka na tua-tua nami, naung lansia, di umur nagajang, naung pinasahatmu dinasida, adi Tuhan nami, sai lehon hahipason, lehon gugu, lehon tiur ni roha doho tiur ni pikiran, pasit tong bagabagam, ai diakka namar haposat tuho, taruli hagugun mardapot-dapot, marlujungi nasida dangululuja, mardalani dangolo maddate. Sapala naung marasini roha ho Tuhan, pakke nasida gabi ula-ulam, lumubi mangalehon akkasipayingot, mangalehot puda, mangalehot tiruan, disudiak kapoparanna, lumubi manangiakkon tuwadopammo. Tuhan nami jala debata nami, paso-paso ma, nang saluhut akan aposom, namarhubas di tonga-tonga ni huriamon, say lehon hahipason, lehon gugu, bisuk dohot hapistaran, sahala nasiak ko, asa marhiti-hiti pagkubasion ni akan aposom, lambar bungaran hare jaumu, rarat baritam naulimi, jala lam torop, bilangan ni akan aporsea. Masay gudang do Tuhan, nanaing si jalon nami siak ko, alay porsea do hami, di botohodo narikot, dohot narumikoti di ngulu nami, sahap pomay jalon nami, ala ni denggan basa dohot asiniroham, lomoniroham manasawut. Marhiti Yesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin. Jangan
Tatangyakon ma piliatta tutuhatta martangi yang mahita. Ali di bata ama nami na di banwagijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami ma, siyan na nilehom mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asahu parhasiak kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama nami na di banwagijang, say pinarbadi ama guarmo, say Roma harajaunmo, say saut malomoni roham, di banwa tongaon songon na di banwagijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami, songo panisa nami di dusa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaurkon ma, damena tutodim.
Sian hamina marhubas makubasi minggu sadarion pasahaton namema selamat hari minggu ma dihita saluhutna Tuhan Yesus mama maso hita. Horas